Hello guys, welcome back to another video. Na damdam jing unam guys? Tuni hin video thah khat na sim kit tau hitin. Hiche video hi adang hi pon na. Lim ahung kijih jing ahinla, tulai hi video lim jihna lampang ahin ki upload kha tapon, chule lim jihna jong hi upload lou ding kati tan, ahivanga chu Pathen in damna eipeh nalai uvin, tunia hin ajihna hilouvin, lim jih sao kahin vetsah nom uvin na. Hijeh chun apatna pen in subscribe nailou nahile lungset tah in subscribe chan na mi in na. Aban le loi le gol ho lim kijih sah nom mai le share na bol a le amaho chun direct tah a mu jing thei u ahin. Hijeh chun muntina um ka nam mite ho jousen ki support tu vetsahna na kisei jouse hi ana bol jing ute ti chu kasei nom ahin na. Tunia hi adang jong tam sei rang kating. Hiche lim hin jihsah te, apatna pen kipa thu kahin sei nom in, ama ahin jihsah hile, kei het dan a, Saikul lang hoa hin na, a number jong chu Hoikhoh tah ka save jing ahin. Ama jong hiti chun save as tia chu ka save jing ahin. Chule amaho hin ei ngah sot mama jing uvin, sot tahpi i ngah tauvin. Ahivanga phun chil lou hile ina ngah doh uvin, lim jih hong atam le, chujeh chu video hong kibol thei jing lou ahin na. Hijeh chun, ahin ngah te ho jouse, ahin jihsah te ho, na bol na toh jouse uva hung vangpha uvin. Chule kei jong ka machal jing theina dingin, nei hin support jing uvin ti chu kahin sei nom ahin na. Alim chu kahin show dei bou ve na, adang jong chu hung bol jing pong kating, alim chu kahin show ding, hiche chu hung hi jing ding ahin na. Tu hin alim chu kipa um tah khat chu ni ahin na. Khat bou seh kajih ding kahisah ni ahin. Hiche chun alim chu kahin show ding ahin. Ana veu te le. Hiche hi na apatna pen hiche hi ahin, ni tah ahin. Alim hi pasal pa hi na ipi hihen lang, hijongle, ama hin in jihsah ahin na, brother pa hin. Alim hi a reference dungjuia kahin jih ahin, nei kihet them diuvin, temna kahin nei in. Chutah le criticize jong hi aum ding jong katahsan aum le kei a dinga chu khantouna hi nei bou in na, mosah hi na, criticism ho chu kei dinga kakalbi ahin. Nangho chun, iti ham, akilou poi khat poi ti jong le chu, kho kasah tapon tu lang hi, hijeh chun, mi nei hethem tauvin ne. Abana second na ni hung ladoh in, khat hung ladoh be nge na, guys. Hiche hi na. Hiche hi. Namu uve na, guys. Hiche teni hi kajih ahin, achule adang dang jong kajih jong dimset video jong ka upload thei ji pon. Lim jih toh video bol a hah mama jingin 100% a kipeh doh ngal lou lou pai umlou jeh chun, nei hethem uvin. Video ho ka regular jongle kahin upload lou ni kipah tah in nei vetpi jing uvin ti chu kahin sei nom ahin na. Hiche bou ve na, guys. Hiche teni ahin, tua hi Saikul langa ka deliver ding ahin, gari kahin puhsah ding ahi jeh chun, akijihsah nom hon jong nei jihsah thei u ahi ti chu kahin sei nom ahi vanga, phat vang chu limit thatna kaman ahin, a serious lou ho chu lungset tah in houpi da jing tau na. Ahijong kei jong kaboi jing e na. Hijeh chun, tunia video lim jihna chungchanga kahin show na hichan chu hin tin na. Le guys.